Su'ila radhiyallahu an, katanya wajib puasa dengan dilihat bulan Ramadan atau cukup 30 hari bulan Sya'ban. Apa hukumnya jika ia mempunyai melihat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya esok hari daripada bulan Ramadan? Apa hukumnya? Boleh diamalkan atau tiada? Atau ahli hisab boleh diikuti kata kedua katanya atau tiada? Atau kata orang yang sangat tajam penglihat, "Aku lihat bulan Ramadan dengan syaratnya, adakah wajib kita amalkan," katanya, "atau tiada?" Maka dijawabnya, "Adapun pada mimpi melihat akan Nabi dan sabdanya esok hari daripada Ramadan, tiada boleh kita amalkan. Sebab tiada ada dhabit pada mimpinya. Barangkali sabdanya bukan daripada Ramadan." Bukan syok pada sabdanya, hanya barangkali tiada dhabit pada mimpinya, pada peringatannya. Dan adapun tiada harus kita pegang kata orang yang menjamin, menjamin, yaitu orang yang melihat bahwasanya awal bulan itu naik bintang atau demikian. Dan orang hasib, yaitu orang yang berpegang akan manazil qamar dan takdir perjalanannya, tiada boleh dipegang akan katanya, bahkan bagi keduanya, bahwa ia amalkan dengan hisabnya. Dan jika tiada memadai, maka keduanya sekalipun atas kaul yang mu'tamad. Itulah pendapat Ibnu Hajar. Dan yang mu'tamad oleh Syekh Ramli, wajib atas munjamin dan hasib mengamalkan keduanya dan memadai bagi fardu keduanya. Dan wajib pula yang lain daripada keduanya apabila orang yang diiktikadkan benar keduanya. Dan adapun syahadah, orang yang tajam pemandangannya diterimakan syahadahnya, bersalahan pada mendengar oleh orang yang tajam pendengaran. Tiada wajib atasnya mendatangi Jumat dengan katanya ia mendengar daripada tempatnya, tiada mendengar pada orang banyak. Ya. Meunoe. Nyang jeuet keu masalah, sidroe-droe ureuëng geumeulimpoe lam buleuen Syakban, geumeurumpok ngon Nabi lam teungeut. Geukheun lé Nabi, "Oh, singoh puasa Ramadhan." Ya. Jeuet tameumat ngon lumpoe nyan. Hai padahai sabda Nabi. Ya, han jeuet. Takot-takot lam lumpoe ka lheueh nyan geupeugah Nabi kadang. Bisa saja nyan talumpoe Nabi. Takot-takot kon meunan. Maka hana sabit hasil daripada lumpoe. Atawa ahli nujum munjamin, ahli nujum. Bak geupet-pet mata ka beutôi, geukira-kira, geuwiek aneuk jaroe ka beutôi. Nyoe lusa puasa. Nyan peue jeuet tameumat, han jeuet cit. Ataupun hasib, ahli hisab. Ureuëng carông peugét imsakiyah. Nyan peue jeuet tameumat langsong lagée imsakiyah ka meutuléh, han jeuet. Karena lam hadis neupeugah lé Rasulullah, "Puasalah engkau ketika melihat bulan dan berbukalah engkau ketika melihat bulan." Maka han meumada ngon imsakiyah, Teungku. Ya, neukalon wajib ru'yah, wajib ru'yah. Ya. Jadi han meumada. Nyan pendapat soe? Pendapat Syekh Ibnu Hajar. Ha, nyan pendapat nyang muktamad menurut Syekh Ibnu Hajar. Sedangkan meunyoe menurut Syekh Ramli, jeuet, hana masalah. Ha, pakiban hasil imsakiyah. Ha, karena ureuëng nyan ureuëng ahli astronomi nyan, ureuëng ahli perbintangan. Meutuléh inan, berarti buleuen 4 tanggai 13 puasa Ramadhan thon 2021. Ha, berarti asai ka trok tanggai 13, singoh puasa aju. Deuh buleuen hana deuh buleuen, hom hana deuh kalon. Ya. Sabab geutanyoe tateumeung kalon pih tan, takalon pih hana teu'oh. Ka keumat lagée meusakiah aju. Nyoe keuhinoe teujadi khilaf, Teungku. Lam tiep thon keunan, Teungku. Ha, tadeungoe blah rot noe bahwa gurée geutanyoe hideh gohlom geupuasa. Tadeungoe rot noe gurée geutanyoe hideh ka geupuasa. Nyoe keuh dasar geumat ru'yah. Meunyoe ateueh peundapat Ibnu Hajar, ru'yah kalon aneuëk buleuen. Hana deuh aneuëk buleuen, meunyoe hana deuh aneuëk buleuen, wajéb peugeunab 30 Syakban. Ha, uroe nyoe 29 Syakban, kalon na deuh aneuëk buleuen, geukheun deungon hilal. Hana deuh, Teungku, kareuna reudôk ataupun na seubab nyang laén, sagôb dan sebagainya, maka wajéb peugeunab 30 Syakban. Rupanya watée malam 1 Ramadhan bak geukalon buleuen ka hi 2 Ramadhan, ataupun bak watée akhé Ramadhan bak geukalon ka han sép siuroe, maka wajéb qadha. Ateueh peundapat Syekh Ramli, mat hisab aju. Ya, berarti pakiban kheun ahli hisab, nyan keuh lagée nyan aju. Ataupun na ureuëng laén nyang lé gobnyan pandangan agak tajam bacut, geujak dong rab ideh laôt, siat deuh nyan hilal, ka deuh geukalon lé gobnyan. Dan taakui lé geutanyoe nyan kon ureuëng meusulet. Jeuet cit tamumat peundapat beliau. Nyang bék haba ureuëng meusulet. Ya. Ka.